дэлгэжэ, сэдьхэлэй һайхан үгэнүүдээр Сагаалганаар амаршалан, сарюухан мэндэ хүргэнэб. Амар мэндэ! Би хадаа Эрдэни Раднаевич Раднаевай нэрэмжэтэ Улас түрын эмшэлэлгын гол колледжын нэгэдэхи шатын оюутан, 17 наһатай Шойропова Баярма гээшэб. Хоридой мэргэнэй хуасай угай, Лушанай Шагдар, Шагдарай Шэрэб, Шэрэбэй Бадма, Бадмын Булад, Буладай гурбан хөөрхэн дүүнэртэй, дуулаха хатарха жаргалтай, даруу номгон зантай, дулаахан сэбэр шарайтай, гурбан хүхэ мэнгэтэй. Үнгэтэ Һолонгын туяа доро үнгын сэсэгэй надхуулһан үргэн сагаан Хэжэнгэм. Ой тайгын уужамда олон амитаар баян омог суута Хэжэнгэм. Худан Хэжэнгээ холбоһон хурдан түргэн голнуудтай хэбэд номхон Хэжэнгэм. Минии тоонто Хэжэнгэ, түрэһэн гараһан зүрхэнэйм түрэл буряад оромни. Түмэн жэлнүүдтэ һуугыш амгалан, түрэл нютагни, минии нютаг. Иимэ бодол хүнэй сэдьхэлдэ байхадаа, түрэһэн газар нютагыень, хайрата эхэ эсэгыень, ашата арад зониинь мартуулдаггүй. Нютагаа һанаха, угаа мэдэхэ, арадаа хүндэлхэ мэдэрэлтэй хүн найдамтай. Минии түрэһэн тала дайда хадаа Хэжэнгэ нютаг юм. Хэжэнгэмни һайхан, уужам тала дайдатай, үндэр сэнхир хүхэ огторгойтой. Урагшаа харахадамни, үндэр һэбхиин уула хада, улаан хада. Зүүн хойшоо харахадамни, Шалсаана буурал баабайм угтадаг. Аймагаймнай дэбисхэр дээрэ Хэжэнгын дасан. Урданай шулуутын дасанай һууриин хойморто Жарун хошорой субарга бодхоогдонхой. Бидэ Жарун хошорой субаргын хажууда ажаһуудаг байһандаа ехэ омогорхонобди. Хэжэнгымнай үльгэрэй далай мэтэ баян хэшэгтэй, һайхан байгаалитай дайда юм. Сагаан һара сэлмэжэ, сагай байдал хубилжа, сэдьхэл дүүрэн баярлажа, дайшалхы үйлэнүүд үнгэржэ, эб найрамдал мүнхэрэг лэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар!